tikulandeni pano ndi Panyasa Voice Box. Nthawi zambiri pano kupatula kuponya nkhani za ndale, kanisipiro ka dziko komanso ulamuliro otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Timathanso kuponya pano nyimbo zosiyanasiyana zochuluka anthu osiyanasiyana amene amasapota zipani zosiyanasiyana komanso atsogoleri a ndale osiyanasiyana kuno kwathu ku Malawi. Ndikapo nkhani za nyimbo lero tafuna kubweretseni kanyimbo ndithu kakafupi kamene anayimba ndi Zedi Allan Mtata. Zedi Allan Mtata amene simukudziwa nthawi yake adakhalapo ndithu mlangizi wa za malamulo kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino Malemu Bingu wa Mutharika. Ndipo nyimbo ya lero Zedi Allan Mtata kunena kuti aya Malawi musapusitsike ndi munthu wa JCE amene akufuna kuononga dziko kudzera mwa adati kuti adatiwo akalamba. Ndi Amalawi mutiuza kuti muyimvera nyimbo imeneyi kuti nyimbo imeneyi ikunena zoona kapena mukuona kuti ya nyimbo imeneyi ndi mwano chabe kwa mtsogoleri wakale a Profesa Peter Mutharika. Mutiuza maganizo anu in the comment section below. Mukamvera kanyimbo kameneka pano Panyasa Voice Box. Atati akalamba yawa, atati akalamba, atati akalamba yawa, atati akalamba. Amalawi musaputitsike ndi munthu wa JCE kuti aononge Malawi kudzera mwa atati, atati akalamba. Amalawi musaputitsike ndi munthu wa JCE kuti aononge Malawi kudzera mwa atati, atati akalamba. Atati akalamba lelo, atati akalamba, atati awakula lelo, atati awakula. Musapusitsike ndi nzima iwajela kuti aononge Malawi kudzera mwa atati, atati akalamba. Amalawi musapusitsike ndi nzima iwajela kuti aononge Malawi kudzera mwa atati, atati akalamba.